Sila zama di benya seka zoya ajemia bia se zona monda seara ajemia di dama dana pene mawe reya padabo nyata zobi tidon tondo mulia sine doja zoma aso serana gono doba keno kei jogo yongche de sera dia dego lakain ta biro chigo shi de ya nyano shi de ya ayode pyu shi de ya phit taw mu de yadana myet thong ma no de ko saya thama do ko okada keno ju bi nyinya pya pya saya keno ja ba so okada okada O kaza kaya kan wasi kan mano kan dewura api kaze pabiao nyiye ase shizo anameye yambe kenja kaumu mingala kipa zishin acho nga kaya yadana singha yadana dewura yadana mya sangwa Siyadama dhubo ayyohade aliyamye leso moye shigo buza humyo mensho kendo vayye chimbiya kendo yado kaumu kuduken sidna duja abhido du ato si ato latin pito dhanna sila sidna kendo dhubo vivadana nyembi Manyando, Jesu Juye, Nambango, Myama, Buya, Waloye, Shibya. Ike do, Shikho Jin Itiya, Myano Jin Itiya, Yode Pyu Jin Itiya, Pshidamonda. Yamyasong Yerana, Yamyasong Yerana, Yamyasong Yerana, Diwuda, Yerana, Tho, Yadomado, Wong. Ayo ze ale amya le so mo ywe si go pu so bu myo man sho pro la ja do ku do kan se ra na do chang a lo shi a do su ro su mya do ne na wa za ra di la do ra za pin ya hi ri o ta pa di hu do tu ro u sa ya ra na khana ba do ne Yeso nain japili paridane onadhe dukha vyusa to tantara vasima lumyao ya man myani man go manyan phunyan vye limyan so mimau pyule nain javasi dari Tathong Tongya Sisi Nen Liku Tathong Mong Lassan Sittongya Tathong Nen Nasi Naku Sittalabai Ngaya Sini Ni Nili Nenai Ishin Yekhan Jini Sittu Miu A Jekto Kongye Bauda Tathanawan Sang Jongdo Vipadana Tendenha Tengja Pusha Adi Dhamma ne sabhava. Namyo kwe bhi ye raja. Choka dhamma sabhava, sabhava dhamma. Tilo pungtwe bhi padashi ye. Dhamma sabhava, sabhava dhamma. O adilo pungtwe lan ye do. Kwe shambi na le bo mali rao. O pungyi bo ma ye ra raga. Dhamma ne sabhava. Okay. ဒီနေ့တော့ဝိပဿနာတော့မဟုတ်သေးဘူးလားရုပ်နဲ့ရှေ့ခံပြီးပို့တဲ့အစင်းတော့မြင်းလေးမဲ့တယ်ဒီနေ့တရားဟောမှာကတော့နေနေမြန်မာနိုင်ငံတရားသမားလောကမှာတရားမှာကိုယ်စီလောက်အတ္တမဝါရတဲ့အဲ့ဒါမျိုးနားမလည်လို့လွန်မှုနေတယ်အဲ့ဒါလေးနေနေပြောအောင်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီတရားတွေကဘုရားတဆူဆူကျင်းပေါ်လာလို့ကြားတဲ့တရားတွေဖြစ်တဲ့အတွက်အရင်ဆုံးတရားမဟောကြားခင်
ပိုင်ချင်းဖြစ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုရှိခွေရမယ်ကိုရှိကတဲ့တော်ထင်ရှားမြတ်စွာဘုရားသတင်းသုံးနေပါလေလို့အာယုံယူလိုက်ပါဘုရားဘုနာဝမံပြီးတော့ယေရှုတီကျူးရှိခိုးတော်တဲ့အချိန်မှာတရားနာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘုနာဘုနာတွေကိုမှန်ပြီးတော့တရားပညာဥစီပြီးရှိခိုးလို့လိုက်ကြ ဘုရားဝါရယာတိတိတေနောယသမထာယသသမထာယသနောနမံတိနောဝတရဏာယသနိဝရဏိမနာထာယတံလောကတရဏံနမိလောကတရဏံလောကသမ္မာရိကိုယ်ကိုယ်အထာယဆရာတဆူလေးဖြစ်တော်မူမိထာသောယောနာဘော ဘုရားနာကအမိနောယသည့်အစိနေယသုံးလောကထွတ်ထသစ်ပင်ညုံမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးသည်ဘုရောဒုက္ခသမုဒယနိဂောဏနှင့်မေကတပြားလေးသစ္စာကိုပိုင်းခြားထင်းထင်းကိုရောင်တိုင်းတည်မြင်တော်မူသည်ဖြစ်သလျင်ဘောရယောကဒီတိုင်းသောသူနတ်လူပြမသတ္တဝါကို ကိုယ်တော်မင်းသိနိုင်ကြစေခြင်းငါ၎င်းဒံတော်အင်းရဲ့လျှောက်ပါတရားညီလေကိုရောတိုင်းညီချမ်းတော်မုံကြီးသည်ဖြစ်သလျင်သမထာယကညီချမ်းတိုက်သူနဲ့လူပြမသတ္တဝါကိုကိုယ်တော်မင်းညီချမ်းနိုင်ကြစေခြင်းငါ၎င်းဒီတော်ဝမြုပ်တဲ့မောက်လံရောက်ရစံမြဒုက္ခတွေတခဏရသည် ဩဃာလီခံရေမြင်ချက်မှာကုသထုတ်လျှောက်ကိုရတဲ့နဘကရောက်တော်မူပြီဒီဖြစ်သလျင်တရဏယောကကုညောက်ထိုက်သူနဲ့လူရမသတ္တဝါကိုကိုတူမြင်ကုညောက်နိုင်ကြစေခြင်းငါ၎င်းမိဘတော်ကိလေသာပရိနိဗ္ဗာန်လေးချိန်တိုင်းအောင်ပွဲခံသည်ဖြင့်မကြံဘူးကကိုရတိုင်းညင်းအေတော်မူပြီဒီဖြစ်သလျင် မိမာတေကောမြေတေသူနတ်လူမြမသတ္တဝါကောကိုယ်တော်မင်းညင်းအိနိုင်ကြစေခြင်းငါ၎င်းဓမ္မလင်းနိလန်တရားစကိုဒီတိတိ၄၅ဝါကာလကြာအောင်ဂရုဏာရှိတာနတ်လူအလျင်ဟောဖို့ပြသဆိုဆုံးမတော်မူခဲ့ပါလိမ့်ပြီလောကတရဏံလောကသုံးပါးကိုကိုယ်ဝေအားထရ ဆရာတဆူလေးဖြစ်တော်မူမိထသောတဏ္ဍာကမိနောယသည့်အစဉ်တရားသုံးလောကထွတ်ထသပင်ညုံမြတ်စွာဘုရားကိုပြင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမယံတရားဟောတရားနာကြမိပြတပြီတော်တို့သည်နမေနမမဂုဏတော်မောပုံတော်မှန်လျက်ဘုရားလာပါ ကူရာကြည်ဝဲသံသာဘေးကိုလွှဲရည်မျောကျေးဇူးတော်ကိုရှိမွန်တော်ဝနာပနာယောကျော်လက်ဆုံးမောဟာရှိခိုးဥညာလိုက်ကြပါဦးမြတ်စွာဘုရားသာဓုသာဓုသာဓုပါဘုရားရှိခင် စီကောင်းဝင်ပြီးတော့တရားတော်ကိုနာယူမှတ်သားနေကြတဲ့သူတော်ကောင်းတွေအာယုံတော်ဆင်းမသွားပြီနဲ့စိုက်စိုက်စူးစူးအထူးအာယုံစိုက်ပြီးတော့နာကြကြမယ်ဘုရားတရားတွေဆိုတာဂံဘီရတရားတွေခက်ခဲတယ်နည်းနည်းတယ်သိမ်မွေးတယ်တောင်းယုံတန်ယုံမြင်နဲ့လိုက်လို့တော့မမြင်ဘူးတော်ကတော့ ကံပီရတရားတွေလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခုခေတ်ကတော့လွေလွေကူကူပဲအဲခန္ဓာကိုယ်စိုက်ကြည့်ခန္ဓာကပြားတဲ့တရားအမှန်ပဲအဲ့လိုပေါ်ပြီးတော့ဒီပြနေကြတဲ့ရိစ္ဆာတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီခန္ဓာစိုက်ကြည့်လို့ခန္ဓာကပြတာအမှန်ပဲဆိုရင်တကယ်တကယ်ဆိုရင်ခန္ဓာကမြင်ရတာအမှန်ပဲဆိုရင်ဖျားပွင့်စရာတော့မလိုဘူးအဲ့ဒါ ဖျက်ပွင့်စရာမလိုဘူးခန္ဓာစိုက်ကြည့်ရင်တော့မြင်ရမှာပဲအဲခန္ဓာစိုက်ကြည့်လို့မြင်ဘူးလေးပြောပြလိုက်မယ်
bahmin le surau. Mulu ubi ora. Abu, ni mana yang dia sama lokama? Ada lo kubi wibas na surau tu cangkane de. Kubi. Ada kubi wibas na surau ada payah sokar abe ada. Tu punya ada biar le, biang biar ada. Kubi wibas na surau ada payah ku sokar abe. Payah mulu ubi le tu kubi dali. Kubi wibas na. Kau deh, ada nyium bau ya bu, udah biasa nyium bau bu. Biasa biasa sih, yang cerai atai, kau deh cuma punya lo, emang udah tidak. Ada mah, oh siapa yang macam mah, kau deh sih ada siapa yang malam, ada yang nene senja biju le piaja walo, mita ya kasih mari, doa kau deh gua, kau deh atau dah gua. Minat dulu sahne lama biasanya kuah dulu biasa le, amnya jisih barre. Ini sahne lama biasanya kuah lo sore pukul dua ni ni biasa sendiri. Apa itu macam tu? Senar lo biasa apa? Sahne lama biasanya dulu, macam mana bazi ni? Bajang le, ada tak punya? Bajang le dulu biasa. Okey no? Kya? Perini bahasa melu sura anenaga si budi le anena si mukune ngapia perini bahasa budi le ngapia ikuzaro zaman yang wniya cian kelinge zaman yang wniya sura lo wni abdi jema budi ke semua ya sebagai ikuzaro peria di sabi ya ikuzaro we eran nari an. Kau kuri sama dia, kau kuri kau main timi tu. Hei, dua sahaja lama biasa. Dua kuri atau utara sudah. Hei, mi payah biasa ni ngam ya rau. Ada biasa. Ada biasa ni tu juga. Dua kuri atau utara sudah. Sahaja lama biasa ni juga biasa ni. Ha, ada tu lor, lewo payah sih masuk ada. Ada ni mau biasa. Jasa biasa sabi sura biayi uzar. Itu mana lila ini? Dah jom biar weno. Tapi lagi, kunci tu gugur jam ya. Memang kengan si biro asinya pakte pokoha. Memang kengan biar weno. Udah ni semua gugur ramu bu. Tapi lagi memang kengan si lo nama rupa perisai dalam ni lah gua yajiung. Sabi gua gombotin halinya. Beriye tigo, kamu tiada lagi, bajang le. Adi sabi beriye tiga nyuncah lu siapa? Sabi beriye tiga menyuncah kini tu eri tigo meyau. Era jang tu terkiri ke, kau dan cuti visi bila aman dia uzi. Sabi beriye tigo kamu tiada lagi. Dah si mana pokoi, luya. Asih mana pokoi luya kah sabi ko sokala. Kesian lo dia orang tu di ni tu ni ni cuci lah. Simpan ni pukul sana, sabi kau bawa sokala. Sabi sokala bahal, beti yang kau dera tu mesti tu. Piasan kau sokala ni, yang kau. Eh, tengah macam dia boleh ciri kan? Ada ni tu, mandiri kalau mesti tu. Adi tengah macam. Nasi masak kau ni dia mienbu. Nasi masak pun ni ni mienanbu. Sagat sya, tehagat sya. Sazine, dia zine ambil dulu ni piora je. Ya ni ni le senjeng senja video piora ni. Punya tu, perhati sabi sura. Ini lanyon sih mibung. Mibung sih mana belu belu lanchau lo yang mulai. Ini lanchau lo, ini mibung dan lanchau lo. Kau macam tu, oh potau lo ya ini. Ini mibung oh Jesus kan lo yang mula. Ini mibung ah yang piama juga ini cuci oh potau ya lah. Ini mibung sama sih kan itu cuci oh. Nimbang dia sudah show begaya melihat juga. Pria itu sura, ada mibong, lengan saya. Ada mibong waktu Jesus mati ni dia. Jesus kalah tu bama bungsi itu dah mati. Bahaya mama yang ada itu, allah dah mati. Dah mem bahaya le tu, kau dengan senyisha mu yang ini. Kau dengan nyemim mati bule. Kau ini pura tengah dia kau dengan nyemim sebiji. Di nasi le, kudu nyamian.
Kurang zaman yang ada orang pun sura juga. Dia memang terkurang jauhnya. Tuh kurangnya kena ku saji biro. Ini yoyo mama zahole ini. Seni semu yang ini lagi tu. Aku tu ramu buli. Yang naya sama aku ingat dia jalan. Ada mimpi ada lah. Kena ku saji biro yoyo mama bumbu sini. Ibu itu lo. Ada mimpi dah dia tu mau bau. Okey ni. Dia memang ni memang mewah buli juga. Ni mana om yahu le dah dah masih dah mahu dah jitu, udine, ada seni semu jalan dale, ada lekna loko le, tapi lekna le bawa, ada punya dili asisi piu piu ni macam ada, siapa yang ada dini piu piu ada, ada nyonya mama bubu sini, ini pada lor saiki dilo tu seni semu jalan le, okey, ada aku tu ramah bahu, dah ni macam ada aku. Perempuan itu ni bi, yang nenek itu ni bi, dah be, dah ka, dah mandi apa, dah perempuan itu ni ni bi juga. Dah tu dua umar atau umar ali, dah be mac, elam yo, sebodoh dia perempuan, oh malah kena orang dah, Delhi sini pas dulu ada, kuih orang kan dah, pinjai lo, holabi suin, elah tu api zat sih ramai, elah api zat sih ramai lo jual juga. Tapi awak biasa dah be le, biasa dah le. Era bol sabi perih ini joros juga lemah kan aku dua kode atuh dada kuara dua kode ni entahlah dahmiu dah permesi permeto midi senten makindi sabomnya dah siri lagi era kode semari segal lah eri kode semari segal lain era tu permes mazilo bah permes mazile yuk permes ko mazil dahma mazibu le bah uzi sabawa sih je. Tolong lihat ni lima ini dia mangga dia aku pun jono ni lah. Dia mana sebahawa ha, madibu. Tu sebahawa di ni lah. Dia mana madibu? Jono ni nama aku. Jono ni nama madilu leh di sebahawa macam di ni lah. Di sebahawa macam di ni ada apa? Dia mana? Adi dia mana apa yang video? Adi sebahawa aku. Jono ni dia malu lalai. Ada piawa dia apa sih jawa? Ada yang pun jono ada pusi barai. Apa bocin? Yezawin? Si suja ni tolong leh. Jangan punyit dia suai balu juga punya. Lepas ni, pesawat ni, ini dah awen. Ini dah mahal awen. Lepas kalau aku orang, api senjata ni, aku nak ambil dulu. Lepas awak ni demar atau mukuin? Lepas awak demar lalu lagi, jom ni demar lalu lagi. Adik, lepas awak demar lobi, ada ada mahu apa? Lepas awak ni demar, ayam dua buli. Tolong ni ni mila biola ni biola. Ni mana kita ada mati, ayam kusi lalu ni senjata ni. Dah memang pihak orang yang bersenjata bu, ni orang yang jadi sama kursi lawan ni le, senjata ni memang sampai lawan dalih ni, di di di, dah mana tu bawa ha, tu lo lili ni nak kubiar dalih ni, okay, dah ni orang nama ni berlalu dia suruh dia mana, udah dia mati dia mah kursi lawan ka, tu bawa aku dah malu lagi, tu bawa suruh balik, okay ni tu bawa, yo yo mama bubu sini, kan orang yang buat dulu, eram ni ni ada, ada. Sebahawa bah, sebahawa bah, lekana bah, itu demam mukjizu, demam mukjizu, yuk demam mukjizu. Nari boleh mulai urut, dalam gambar dia aku. Saya cili luar, eri sebahawa langsung ni bah. Saya cili di mana le, kudia di mana le, kudia aku going ada naik sama dia tiada, damiu tiada, naik sama going ada tiada, parti aman nasi amlu bu, anak anak aku semua lap pelai de. Tamari lo buat dua, sudah ni, alin ni, tamari agak la de, tamari agak lo, ini ngeteh lau leka, tengwang lau leka, cepiawang lau, sayi biro cila je, sayi cila jo bahmi la le, yo yo, momo, ubu, sin sin, bahmi la de juga, yo yo momo le, ubu sin itu, tamari ana sayi dia, oh, sayi cila jo, cepiawang lau ka, tak ada pihon biro. Sehingga cahaya, cahaya tergolong jepur dulu, ubu, cincin, yoyo, mama, dulu ni ni nak. Ada ngetika dia ada dulu jora, ada jora. Kalau nak saya sejuk itu hawa dulu baru. Ada ngetika dia dulu jora. How di le, dulu jora gay ngetika dia jora le. Ngetika dia itu tergolong tu. Siapa yang bila cahaya, yoyo, mama, ubu, cincin, tak kalah jepur dulu. Ada bahagian sebahwa, lebo. Dah jauh dia mampu sih. Nah,
ဟုတ်တယ်နားလေးဘာတော့မလို့ဘူးလေစာပေပရိယတိရှိလို့သာဘုန်းကြီးတို့ပြောနိုင်တာနော်နှုံးမိတ်မလို့ဘူးသူတည်းစီကဘာပေါ်လိမ့်မယ်သူတို့ကိုရီးသမားတွေလေစင်ကြီးရှမ်းလို့ရနေပြီလေကဘာတော့ကဘာဝိပဿနာလို့ပြောတယ်လေဒါမဲ့ဘုန်းကြီးတို့ကတော့ကဘာဝိပဿနာပြောကဘာပြောတော့ဘုန်းကြီးတို့မှပြင်နေရှိတယ်လေပြင်နေဆိုပရိယတိလေဒါနဲ့မကိုက်လို့ကတော့ဝေငါသောပါဆိုနားမလို့ရတာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကပြောတာမဟ
Periyadi ne makanyin dia ada mabe. Dabe. Periyadi ne kanyin dama. Hote le punya ma dama mejau si le. Pia gore hobi la le. Bebo gobe ho ho punya acin jora. Punya ga dong bilu biola dia mahabri da dia liba. Era acin jom me. Bebo gobe ho ho de. Bebo bobo si gabe cake ke. Balo gongji bezi. Hori no, be bobo si ka cha khe ke, ba lau be gongji bze, lele makhen ne onge, ele mpe ne onge, ba pyo le, dhamma vunya ne taji ba re, dhamma sura, to abhidhamma, vunya sura vini, to vini abhidhamma ne taji ba onge, to vini abhidhamma ne kayin ne khen ba re, ari to vini abhidhamma ne da makayin ele ba re, ba bobo ne ma jize amlo bu, ဟုတ်ကိုင်းငါကဘာလှပြီးတော့ဝိပဿနာကြားတယ်လို့ပြောတယ်ဘာမှဆိုင်ဘူးအခုကြီးတို့ပရိယတ်သာဝေနဲ့မကိုက်ဘူးလေအဲ့ဒါကြောင့်သဘာဝကိုဓမ္မလို့လိုက်တယ်ဓမ္မနဲ့သဘာဝဟာအယမတူဘူးနော်တော်တော်လေးနေမှာနော်ဒီနေ့ပြောမှာတော်တော်ကိုလေးလေးနဲ့နဲ့ကြည့်ပြောမှာလို့ပြောတာဒါသုံးဘဲလောက်သွားလိမ့်မယ်ဒီလေးလေးနဲ့နဲ့ကမလို့ဘူးမြန်မာနိုင်ငံတရားသမားတရားမှာကိုယ်စီလုံးမှာအဲ့ဒီသဘာဝ
ตบาวะก็ใส่จิได้จนเลยบะซุมุซุมีเนอะล่ะตะมาดิเนี่ยใส่ชะอย่างอุนาก็ပြောตรุเลยวินก็เตียยิกตาพ่นเนี่ยคุณนี่ပြောป่ะดาวะดีมาก็ดีมากวินก็เตียอะทุขึ้นเดเสียยิอุบะขินซีมาเสียยิอุบะขินဆိုတာဟိုအနာခံဆရာသက်ကြီးတပည့်ပြောတယ်အနာခံတော့ဘာလို့ဘုရားနားမလည်ပွဲတာကဟိုအနာခံဆရာသက်ကြီးဆိုဘာကြောင့်ဖြစ်သွားလို့ဓမ္မစီရောက်ဖြစ်ရတော့လုံးလိုက်လဲ ဓမ္မစီရောက်ဖြစ်လည်းငါအနာခံဆရာသက်ကြီးလိုလဲတော့အကုန်လုံးအနာခံဖြစ်သွားတာပဲ။အနာခံနာမခံနာဖုန်ရင်တော့မဆိုင်ဘူးလေ။ဖုန်ရဓမ္မအားဓမ္မဆိုင်စစ်စစ်ပြ။ယဟန္တာနဲ့လည်းဖုန်ရင်တော့မဆိုင်ဘူး။ဟုတ်တယ်လေ။ဘေဘုကယဟန္တာမဆိုင်ဘူးအဲ့ဒါ။ဘသူကြည့်တယ်ဘယ်လိုပြောတာလေ။ဘေဘုကအနာခံဘယ်လိုလဲအဲ့ဒါမျိုးသွားမလုံးနဲ့။ဟိုအနာခံတဲ့ယဟန္တာတဲ့လုံးလိုက်ရင်
Nak tuh biar om eh, ada sesuatu yang susu jaro. Mokoko, ho mokoko pilih apa le? Dia doja de yahenda. Jam mokoko pilih le? Dia doja de yahenda mabio pula. Jori le? Dah memeh, ho mokoko siaro. Mokoko siaro le? Yang lebih dia nak payah mah? Ho mah, mana lega uwidukda? Di bawah pokok deh jarak suci deh ni pokok deh ngapa siapa nak main masuk nyaji suci deh nasi deh no, adi mukoko jarak suci deh ni pokok tak faham melayu, gongji lah gong mukoko, mukoko ini barang nyaji, hari lo gong alaji, hari belum mama kahiyu, ada ko menelega uwidung dah siaro sura, mukoko suci deh tak faham ni gudin. Tolong lagi kita di sini dah. Ada azan yang di sini. Puni tu azan nanti malay. Puni tu mah puni boleh dengar. Oh, yang kahang tak kahir dia pokok ni kah. Ubi tu luat beri. Ada lupa ni sini. Ada lagi mah puni pula di sini. Ubi tu luat beri di luar de. Oh, di luar de belu cikung nale lo masih boleh. Ada ubi tu dah sura pokok. Tambah esui cete. Mugo go. Moga do deca de yenda bodu ma ka yin ule ho poko daiya ko kai na ara ho ma ga le winin sia phoe so da ga le chi da ho ara winin sia phoe ni ma tv de ka dra yo sia ro ba de no mogo winin sia
Ini kau mali. Ada mana? Ada mana? Ada mana? Songsi ada. Nini le? Oh, kau muka gongji dah. Oh. Ada mana? Balo daya kau masongsi aku. Gonggong, awak nak bijak lah jodoh. Oh, ini siapa? Kau ini sari ini dengan apa dia lah? Oh, muka gongji dah. Oh, ada bahaya le. Ada. Tapi kau tupe ya me. Sauka tupe ya me le. Mogu mogu. Dia masuk bijak malu puno. Tiap macam bang. Ada mafia lo pekainya. Ada mafia lo tukainya. Ada lepas bawa balai me. Dia mahu mogu kau dua. Ada malu musang ke pihak ibu kau di luar le. Ada mahu musang bin sazen za uang yang cara. Hei, ada ada milik si azan ini le. Musang itu uang yang dah cara. Dia mahu ada mafia le. Dia mahu jaga musibah le. Dia masih cukup saya malu bule, bukan dia ada hot dia tak kira cukup ya me, sahaja cukup ya me sura dia masih cukup kan malah, dah le, dah me ho mah gongji ni lo, ada mah lo musang saya u, ada wni saya pade luas, ada punya ada bantu mah menyah u, jodoh ni ama, ada vale wni saya pade luas, ame apa pepe lada saya me le. Aku hawa gunci ni lo, moga ka wujudnya ni lo, puji susah macam jauh lo, oke, uwi tu dah tiga tahun tu dah sahut dah usir, moga ujek zaga belok si apa kekangkaya le sura ko, tapi mungkin ni takak tangcah macam lo ni le, dah lakukan lo dah, dah barat cekbi tangkana, ko mana azani le, lo ni le, eh, ada lo mewa azani ni silo le, dilo dia mana mana kui jadi ara, oke le, moga bahasa ni le. Dia cari bahasa ini, korang dia main, marah ber, main, aku nak ajar dulu. Abu kau ni ajar dulu korang ni, sabo permain korang ni, aku nak sabo aku permain lo korang ni, dia mati meja bule, dia marah ber ni, baham saya bule, dia main dia suci mana mabu no, moga suci mana mabu, dia main dia lupa korang ber. Adik sabo mana dia mau kui biasa suci demi sumber ngah, bunyi siapa siapa. Dia mana ini wara? Puni le, puni saya asam pepar le. Era jangan dia lupa orang le. Era jangan, oh pokoknya gong awang, pimun ini ni, suruh raga. Dia mana nak? Eri dia mana ada mahu bahaya asam pepar malle? Puni orang macam si le, tiara wara macam, so, ini abis dia mana? Okey no? Era pali do. Athagada, Tiga, Anu, Madhu, Yozana, Azriya, Wara, Dido, Amyaji lah dia ni. Ada nama dia ni le, Amyaji si dia ni. Ada ni, Thea Wara Sabi, Sura, Pali Thara Jika ni, Tingjong, Dido, Mahmaya Aung, Yukhe lah. Aku di dalam dia mahu ni lah. Mahmaya Aung le, di dalam, Periya di ni, Kain ni le, Peri-peri mah ni maya me. Amin jauh lah. Periaya di ni makan ini peribadi kan ni memayau, ni memayau yang bayar le seni semua yang lain, seni semua le kena kau saji, yoyo mama pupu cincin, okey no? Dah seni semua yang lain, dah macam tu yoyo masih bu, dia mana masih bu le? Sebab awak macam dia ni le, aku amian aje ngan amian mana ni, dia sama loka mah, eh sebab awak macam dia ni le, dia mana masih bu? Amian aje. Kosih lau si de, ada pungi show biar lah. Oh, awam ni nampung ni nampung biar orang pungi dilu biar de. Ha, dekaji ya, lo ni mana mah kosih lau dilu ada mana de. Sebab awak dah malu biar mana jalan. Tu bahagia le dia. Siapa show biar lah ada kosih ko lau si bah. Tuju, siapa show biar apa? Si de tu si de. Sehingga cuaca khusus kalau siapa ni ada ni mana ni mana. Lali ni punya piang si lali ni. Aduh, ni yang kisah ni kuri kisah mukul ni. Aduh ni. Bo nama rupa perisida nyano nyana thoden si dah pinya kui kui piya piya tidi baba kuri kah dino mukul ko sahji ni. Aku itu kalau bersih ni, dia kudilu korang ada. Kudilu ni nyemiham matu,
nyana nga akong lo ngo chudin di dale, pinyaga, kuiwe, piyabya, tidi, papa di dia dua. Ho ma kuri so daga edi limo mo zibu, ko sai chi de, akwe lo go chi dabe, dan sai do nyi shemu yabare, aku do chi dolo mo jo babu, dama so ayu ma bi do, nyo so biya, ho de uso ne lo shi bi do ho yino. ไอ้พวกนี้สาบีมาเนี่ยตื่นแท้ล่ะสิปู่มาเอวินโลปะสิ่นถั่วตาเว้ยโหวินโลว่าแต่เอวินนี่เลยสิ่นเนี่ยถั่วตัวတော့ปะสิ่นถั่วตัวเลยဟုတ်တယ်ဟိုအပြင်းနဲ့တောင်ထဲတော်လေးမယ်ဘုရားတရားတွေကိုသူတို့တချို့ကရှိသေးတယ်သူတို့ဥစ္စာတွေကိုတရားဝင်ဖြောင်းလို့ဘာလို့လဲအဲ့ဒါဘုရားဟောတာပါဆိုပြီးပြီးအဲ့ဒါသာသနာဖြတ်တာပဲသူဖြတ်ရှင်ခုတွန်းလောက်တာပဲသူတို့ဘုရားမဟောတာကို ဟောတာကိုမဟာဘူးလို့ဆိုရင်အခုတို့မြတ်စွာဘုရားစီပူမိပါတယ်အခုတို့မြတ်စွာစီပူမိအပေလန်းဆုံးမှာဘောဖျားကိုဆွဆဲရောက်တာဘောအဲ့အများကြီးပါအဲ့မြန်မာနိုင်ငံတရားမှာကိုယ်စီလောက်အဲ့ဒီလိုအတ္တမဝါဒလေလွယ်မွန်းနေလို့ဘုန်းကြီးအပေးသောရှင်ရိတ်သာဝင်အဲ့ဒါတင်ပေးလိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့မချိနေချက်တွေတော်တော်များတယ်မြတ်မယ်ဆိုတော့ဘက်ကဖြည့်ရှင်းလို့မရဘူး ဘာကြောင့်များလဲသူကထောက်ထားမရှိဘူးအာဇရိယဝါဒတွေကိုတွေးတယ်ထေရဝါဒစာပေဆိုတာအာဇရိယဝါဒကိုတွေးတယ်နဲ့မရဘူးတဖြစ်တည်းကဘေပုဂ္ဂိုလ်ကကြာခေခေဘာပြေတရားလေးပါးလေသို့ဝီနီအဘိဓမ္မာနဲ့တိုက်ကြရမယ်ဘာရင်လက်ခံရမယ်မညီညွတ်ရင်ပြေလိုက်ရပဲပုဂ္ဂိုလ်ငင်းနေသမို့မိုးကိုရဟန္တာလက်မခံနိုင်ဘူးဟုတ်တယ်လေအနာခံဆရာသေးကြီးလက်မခံနိုင်ဘူး ဝင်ကကဘာဝိပဿနာလာမပြောနဲ့အဲ့ဒါမျိုးမြောက်တဖူးကြီးတို့မှာထေရဝါဒမှတ်ကြောက်ဆိုတာရှိတယ်လေဟောအဲ့ဒါမျိုးတွေဖူးကြီးပြောတာကြားလိုက်ရင်ဟိုလူတွေကမခံနိုင်ဘူးအာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုစော်ကားတယ်ဒီလိုလာတာဖူးကြီးစိတ်ထဲမှာဒါမျိုးမရှိပါဘူးအကုန်လုံးဒုက္ခတွေရှင်းရှင်းမှာဖူးကြီးလည်းဘင်းနေသွားမလဲမသိဘူးလေလက်ဘေးသင်္ဃာရအနိစ္စာပြီးပြီ อนิสสะดาเสียมาซ้อมเลยบินิซ้อมเลยไม่ดีปูเลยไอ้นี่ไม่เป็ดสิขินนี่ๆเปาะขึ้นมาเตี่ยวๆมนาลุตุชิผิดเสียไม่รู้บ่าวดุขะติชินๆมาตีนมิ้วชินๆมาหุ่ดนี่โกยงานเนี่ยพุ่นนี่เนี่ยยันตุล่ะโมกุเสียรเนี่ยพุ่นนี่เนี่ยยันตุล่ะหุ่ดนี่อนาคันเสียเสียจิเนี่ยพุ่นนี่เนี่ยยันตุล่ะอนาคันเสียเสียจิโหม ဓမ္မကြီးအုတ်ထက်လေးလို့ပြောနေရတာပါအနာကံပကံဖုန်ကြီးတို့မသိဘူးလေဘယ်လိုသိလို့မသိဘူးလေအနာကံပကံဆိုတာဘာမှမဆိုင်ဘူးလေဖုန်ကြီးနဲ့ဖုန်ကြီးဓမ္မဓမ္မပဲပြောပါလေဒါပုဂ္ဂိုလ်ရမဟုတ်ဘူးလေဒါမျိုးဟိုမှာကပုဂ္ဂိုလ်ရဝင်နေတော့မိုးကိုရဟန္တာမှားနိုင်မလားဟိုမှာအနာကံဆရာဆရာကြီးမှားနိုင်မလားလေဒီမှားနိုင်မလားဒီလိုလာကြတာအဲ့ဒါမှားမှသူတို့ဘုရားကတော့ပေတယ်နဲ့စစ်စစ်ပြ
ma makai ni dah be be boko mian nama cizi ya meluwa u era fungi u demane ni tu ini abis nama ni hobi ame era sini ni ni tapok pak lah jali ni oh kau ni jadi apa balik demane lebawa dat pun belau bawa mana ada tebenam babi u lini lo demane Dhamma sura bale lame le ho ma visita tarabi tv ga de sa ro yognan dhamma tinkhara do ko ga ipong phit lo dong ni tapung sen ne tu de ni phin ho de no ai lo linga sira de chi ni no yognan dhamma tinkhara do era so yin dhamma sura bale yognan ne da da tha lai do dhamma sura ba yogne ne paramattha dhamma tu wa yogne dhamma tinkhara do tinkhara tiya le tinkhara tiya lo ba chang pyo le yog ko kan se udu ahara tu pyin tha lo tinkhara dhamma hru no ne ngo le ayog dwaya tu pyin tha lo tinkhara dhamma yogne dhamma tinkhara do ko ga ipong phit lo dong le sia
Jaro lingga sih ada, hobi no. Yunne, dema. Yudama, ne nama namyusi. Dema, ada dema juga. Dema siapa vale? Dema gua kuni ne ama. Dema niza dan niziwa zawa di lubjo lah. Dema siapa vale? Niza dan niziwa zawa. Seta ziwa ga seizong nere zawa. Hobi ni? Dema niza Niziwa sabawa, pokoknya dua kali sejuk ni deh, cuma sabawa kali si ni deh. Demat huma, nizeta, niziwa sabawa sura, sabawa le si ni deh cuma. Permen mas sabawa si deh, demam mas sabawa si deh, demasih sabawa si me, demamisih sabawa misih. Aku dia teman dia mah kusi lakukan dia mana sabawa kau tertuju lagi, mukuyu. Eh, ada kau cuma tu orang. Anak dia mana sabawa ayam dulu no. Eh, ada ni nale ame, u dia mah sura vale, yuk dia mah, ni dia mah, ni mewah sih dia mama, okey ni, beri mew, yuk dia mah, ni dia mah, juga senkara dia mah. Dhamma badama sankhara dhamma homa nimba sura asankhara asankata nimba dhamma ga bale asankata tuga ma pyu ma pyin hodi le nimba nimba le dhamma be dhamma suga ma pyu ma pyin lo asankhara dhamma ima yong ne ga sankhara dhamma hodi le da sankhara dhamma ma ubhe thiben shi de nimba sura asankhara dhamma ubhe thiben shi bu Punyido yongnan sura di lokama sini de tingkada dema. Dema sura di time nizeta niziwa sabawa. Tata ziwa ma sitong bido tujang tujunen lepene da. Hoge, bagaimana suikan lo miyabu no? Dema go suikan lo miyabu tujang tujutone da no? Hoge ni? Kena ayat na desa saru, mati lepen ni dek singgo sendera lu khobarre. Hote kena na desa sari, cangcu ni aman ini, cangcu lai, cangcu polai, nampu cangcu lai, nampu polai, cangcu itu, cangcu ni aman, lepen ni aku pakol sendera lede dilu kora. Ari sendera lebongo mati bine. Piang lulu miao. Tengah libung orang India mele, jom ni nama orang India me, tengah liben libung orang India me, enam maha doha lain ni wala. Adi liben munga luah orang India me sura pola lini. Enam maha jumshin lini mele. Enam abu tu si badamu mesti buno. Tengah liben ni le doha lain ni le, okay le, dah me tu doha lain ni le lo mesti bu. Jauh ni nama singkat ya, deh lepas ni deh lo masih. Eh, apa bakal eh? Anta putusin, anta putusin kau deh. Adi upung ini piama apa le? Adi anta putusin buaga lemiao pido kalayana putusin piama singjamu. Adi kalayana putusin gama ibasana dia atau pido nimengu nimwe lo nimengu. Memang biar orang ti atau yang dia awsi bayang kalayana putus ini biar orang mah senyum mesin belolok wibawa nanti atau malay. Tujuh kali setiap nasi yang malu udah dia atau ini kena kah biar alim mereka hote kena kah biar aji dua kado guna kah biar dulu le sebab sebawa ada masang tini ni melu biar ada masang tini ni me yang nasi buka kado wiji. Di ni memang ada lirik mana, nali bodoh mulai puno. Da kudis sama dia ayam puno. Punya lah, da kudis sama dia ayam puno. Yang punya sihir pokok masih nanti dia. Hati ni, da jauh ma permata ko, ni nesa gosro lo punya sihir no. Ni ini kesaya ayong de. Ini wibasana ko le belok punya sihir tu, punya wisa etah dor. Punya apa sih dah le wibasana tu? Pinya nyengah,
ဟုတ်တယ်ညံမညံမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြားမယ်နော်နားမှာကြားမယ်နော်ဘာမသိဘူးမသိဘူးပညာပိုင်ဘာမသိဘူးလဲဘူးဘူးညင်ဟောနေနေလေနားမှာကြားမယ်ဘာမသိနိုင်ဘူးတော်တော်လေးကိုစိတ်ဝင်စားအောင်ပုဂ္ဂိုလ်တော်မလွယ်ဘူးအုပ်ဘုန်းကြီးတို့ကအသေးစိတ်တယ်ဟိုဘလို့တချို့ကလည်းကြားတာတမျိုးကြားတာရှိတယ်နော်သူများကဝေဖန်နေတယ်သူကြားတာလည်းရှိတယ်နော်ဘာမှစိတ်မဝင်ဘူးညင်းနဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ရမဟုတ်ဘူးဘုန်းကြီးဦးဝင်းနာဓမ္မအဓမ္မအဓမ္မကအချိုးပြီးမတူဘူးလေဓမ္မကိုလိုက်ရင်သုခတိနဲ့နိမယရနိုင်တယ်အဓမ္မကိုလိုက်မင်းရင်အဲဒုက္ခတိကြီးကြားသွားနိုင်တယ်အပေလေးပုံတိအချိုးပဲကမတူဘူးလေအဲ့ဒါကြောင့်အပေတောရှင်ရိပ်သာဝင်ဆိုတာဘုန်းကြီးအလကားရေးတာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါအများကြီးမြန်မာနိုင်ငံမှာတရားမှာကိုယ်စီကိုယ်လောက်အဲ့ဒါလိုတော့ เดี๋ยวมาเนี่ยตบาวะก็ไม่กล้วยปลาวุไอ้หลุขึ้นเนี่ยยะกูไม่รู้เลยกูนี่ตะลุเลเนี่ยเตียวบลูลุโกเรตมะซีเนี่ยไม่เลยดาวโหโกเองก็ไหนเข้ามาเป็ดเตียหน่าพุไม่รู้ตรุไหนไงซะอกုံลงวิปัสสนาย่าได้ตรุมาแค่นกก็ไซจิรุโยโยมอมๆปูๆชิงๆอีปั้วตรุมีเนเนี่ยไอ้นกก็เป็ดตรุก็ผิดๆเมเนยุคเนเมเนวิปัสสนาเมเนดีโลก็ตลุดาไอ้หลุสุอีเนาะเทราวาระสาเวเนี่ยไม่ไกลปูเลย သဘောသဘာဝဆိုရင်တော့ဟုတ်တယ်ယုံနဲ့ဓမ္မဆိုရင်တော့မဟုတ်ဘူးသူတို့မြင်တာယုံနဲ့ဓမ္မမဟုတ်သေးဘူးဟုတ်တယ်လေသဘာဝကိုမြင်တာသဘောကိုမြင်တာယုံနဲ့ဓမ္မတိမရောက်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ဘလောက်ပဲအားထုတ်ထုတ်ယုံနဲ့ဓမ္မကိုမငြင်းငွေဘူးဒါဘာရလဲစိတ်ကြီးရှမ်းမှုရလာတယ်သူကစိုက်ကြံရောတယ်မော်တယ်ပူလေးရှင်နေတင့်နေမာတယ် ဒီတရားလုံးကြည့်လေဒီတိုင်းပဲဖုန်ကြီးတို့စီကဒီမှာနှစ်နှစ်ဆိုတဲ့နေတော့ထွက်သွားတဲ့ရဟန်းတော်ဒီလိုပဲကြီးနေတာခန္ဓာတကိုယ်လုံးကိုရော်ရော်မော်မော်ပူပူရှင်းရှင်းမနေ့ကကြည့်တာဆွန့်ခံရှင်မထားတဲ့သူတော်တော်လေးကိုအဲ့ဒါဒီခါတမသုခဝေရတာသူစိတ်ချမ်းသာမုံရနေတယ်အခုသူဖြစ်လို့ပြောတော့မဟုတ်ဘူးဒါမဲ့သူကြီးနေတာအမှန်ယုံနဲ့ဓမ္မမြင်နေပြီဆိုရင်တော့သူလန်လွေးသွားပြီဘာယုံနဲ့မ
mien ni de, sabawa ko mien ni de, sabawa ko mien ni de tu. Ai ma song tin mi do, sin yin shin mu ya ni de. Ai sin yin shin mu ya da ba a man si bi lo tin twa yin twa bi. Ai lo tin twa de pogo Myanmar naing ma ko si lo shi de. To lo le ko hout de sna sia ya de. Dhamma thi mi ti thi tu yong nan daw ma si thi u. Adi suro apio de go chai si ba de khun ji lo ga. Yong nan dhamma ma si bu so da. Ho ma yo yo ma ma phau pyan ne tbo go parama. Tbo parama di lakkhana wan ta di de listen ba asu ja do khwe hong khan tha pinyan di lo lo da a da ga to bi a da so to bi. ဟုတ်တယ်လေဓမ္မနဲ့သဘာဝတော့မကွေဘူးဆိုပြီးအဲ့ဒါအဲ့ဒီကစာပြီးမှားတာဟုတ်တယ်လေရောရောမောမောဖောက်ပြန်တဲ့သဘောသဘာဝအဲ့ဒါကိုရုပ်ပရမတ်လို့ယူလိုက်တာနဲ့သူရုပ်ပရမတ်စီသီဖို့အတွက်နဲ့ဝေသွားပြီလို့ဝေသွားတဲ့ပြင်ကိုဘာလို့လဲတကယ်တကယ်ပရမတ်တကယ်လည်းအဆုကြတော့ခွေးဟောင်းခံထား ပညာဒီလိုလိုရတယ်ဘယ်ယုံနေစီတော့မလဲအမကယုံဆိုတာဒီလေစစ်နေပါအစုကိုခေါ်တာယုဒမယုဒမဘယ်မှာရှိလဲဒီမှာမနေ့ကမိုးတချို့ကိုစားတယ်တောက်တယ်ယူတယ်ပောက်တယ်ရေရှိုးတယ်နှုတ်တယ်နော်ဒါကယုဒမယုဒမဒီမှာမှီနေတဲ့ ဟိုစီတယ်ဒီစီတယ်တိုးတွေ့တယ်ဒါကနန္ဒမယုံနန္ဒမသင်္ခါရဘာယုံသင်္ခါရပြောတယ်စာပေးရတယ်ဘာတောက်ပေးရတယ်စီဒီစီတွေနဲ့ပြုပြင်လိုက်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ရေရှိုးပေးရတယ်ပူရင်အင်းအောင်လုပ်ပေးရတယ်အင်းပူရင်လုပ်ပေးရတယ်ဒါသင်္ခါရလုပ်ပေးရတာလေယုံနန္ဒမသင်္ခါရဒါပရမအစစ် ဒီ ဂုံခါ ရှိလောက် ရှိလဲနဲ့ တော့ တည်ဆောက်တာတဲ့ ဒီ
Tegungong Delhi Senipa Asuha Yo Dema Asit Tuga Yudha Mano Yudha Malo Kare Tugu Dikongma Minera Chasi Se Nyesi Se Tui Se Eta Dega Ne Dema Yo Ne Dema Ne Ngale Senkara Pele Ne Senkara Pyo Mele Chasi Tuhu Pobo Dwe Asen Shia Me นาจีเสียมั้ยอปอกจาเสียมั้ยนํ้งซินเสียมั้ยไอ้หลออจ้องส่งมาจาติซี้ปอดาเลยดาสินขาระเตียเลยอกงปุบิน่ะเลยโหดิเนาะยุคนันธรรมติงขาระเนนโกไม่ရှိဘူးเนาะအခုจาติซี้အင်္ဂပါလာပြောဒီမာမဖုန်ကြီးအစံဟိုဒီเนาะနာจีเนี่ยတိုက်တယ်အပေါကြာလေးရှိတယ်နှလုံးသွင်းလေးရှိမှနန္ဓမတခုပေါ်လာတာအဲ့ဒီနန္ဓမလည်းငကိုမရှိဘူးเนาะ ยุคมังกะเลอจองญูสงเนี่ยปิ๊บเปลี่ยนพี่တော့ဒီဒီမှာယုတ်ဓမ္မလေးဒီတိုင်းပဲယုတ်ပေါ်ပါလေကံစေဥဒုအဟာရဟုတ်တယ်လေယုတ်မှာကြတာအကြောင်းပြလေးပါကံပါတယ်စိတ်ပါတယ်ဥဒုပါတယ်အဟာရဒီကအကြောင်းပြလေးပါနဲ့ဒီကုန်ဒီကုန်ကြီးဒီကုန်ကြီးတာပါမက်ဆေပညာမဟုတ်ဘူးတာမထာနာဒါပညာမဟုတ်ဘူး ခွေးအောင်ခဲ့တဲ့ပညာစုမှားပြီးတပ်ပရမတ်စစ်မပညာကိုဘာမှလုပ်ဆရာမလိုဘူးလေပရမတ်ဖြစ်လို့မနေတထဲညာတဆပေးရတာတော့ဒါသတိထားအောင်လို့ပြောတာသူတို့ပြောတဲ့တေယွန်လံပြောရင်လက်မခံနိုင်ဘူးဒါပရမတ်ဓက်ကောင်ကြီးဖြစ်လို့မနေတထဲညာတဆပေးရတယ်ရေချိုးပေးရတယ်ဆေးမြှင်းဝေးပေးရတယ်ပညာကိုပြုပြင်ဆရာမလိုဘူးဒါသတိထားပါအောင်လို့ပြောတာတော်တော်လေးနဲ့မှာစကားပြောရတာပါ ဒါဓက်ကောင်ကြီးဒီဓက်ကောင်ကြီးကိုပရမတ်ကောင်ကြီးကိုကံရအကဲဆိုအတိတ်ကံလေပြစုပန်ကံလေကံကောင်ကြီးရုပ်ကုန်နေတဲ့ဟာကံမကောင်းဝင်လာရင်တော့ယောဂါမျိုးဆိုအနာမျိုးဆိုဝင်လာပြီလေဒီကောင်ကြီးလေဒါပရမတ်ဓက်ကောင်ကြီးလေဟုတ်တယ်လေဒီပရမတ်ဓက်ကောင်ကြီးကလက်မှတ်နိုင်လေညှက်မှတ်နိုင်လေယောဂါပေါင်းဆိုအနာပေါင်းဆိုကံကြောင်းဖြစ်တဲ့ယောဂါလေးရှိတယ်လေဒီကောင်ကြီးကိုပဲနှိစေတာပဲသူ
dan lemah nai no. Adik kau makan ini ayok abang show guna beli. Adik kau makan lain ayok abang show na abang show. Di kau juga pun hisir abeli. Dah jodoh makan hisir abeli. Hodi no. Kau si makan ini yang makan bu. Udu kalau hisir abeli juga. Udu makan yang makan bu puyin ni hisir A. Aku sanggul lain A ni hisir macam tu. Tada dek orang jili. Permen sudah dah biar abang ni ada permen seba. Oh, ini lah saya. Amnya tu kau sih lakukan di dek orang juga pernah melalui macam bu, kuih orang kan dah, pinya dulu lalu dah. Dah sesuai bahasa pernah melalui lalu, yo pernah di dalam deh. Dah demak melalui di dalam deh, dah demak sih. Juga maji, tahu tak? Melalui juga maju orang leh sih biar biar bu. Adi demak bu mah, bu mah pun biar ali. Juga mah bu banyak pun biar ali. Kan si Udu, ahara, dia homo jila le, dia kengkau no puni, yokau ni nali, si kau no yokau ni lah. Ah udu le, ho puni, ho mat, tengkal le pun punya le, biu biu thaya le, mabiu biu lo kalau melu bu, di kau ya, di permaji ka, mabiu biu lo melu ho melu la no, pui iya lo biwa, no mo ino melu bu, tu kalle, okay le, bepo punya nama melu bu le, dema, ni zeta. Ni jiwa sabawa be, tu sabawa ni tu. Okey ni, abu mian lain, ni saya mabe, eh mian lain, ni saya mabe. Tu kali di dalam eh, demaji le, yuk dema, nen dema di dalam tuan ejar, yuk dema. Udu, ahara, masam yuk besong ni alam ni jiwa lah. Di yuk orang jiwa lole. Puni dia mohon ayo, ko pay nama muda aje. Aku ayun teh, tunggu aje. Ah, ni leh saya tunggu aja. Ha, tahu orang ni leh. Dah kau bayar ni yang kamu dah ji. Jom dah mana? Tuh kau hari ni pilih pilih hari ni. Eh, dah ni leh dah ni. Ni dah ni siapa sebab apa leh? Tuh jam tujuh ni pilih dah leh. Siapa makan ni leh? Siapa yang jual ni? Ha, dah ni leh ngaji siapa ji? Mayabu. Mana leh tunggu aja? Mayabu tu kau mayabu. Di sini aku malu tua malu ni. Jom ni nama sudah tujuh. Cucu ni seda di jiwa, di dunia lain, memang ni le, di jauh kau jadi mah.
ဓမ္မသဘာဝတန်လေးပဲနေတာသူကဒီတိုင်းပဲမင်းစားပြရတယ်ညာနေအကြီးရှိုးပြရတယ်ဒါကိုမပိုင်ဘူးလေဒီရုပ်ကကြီးကိုပိုင်လာပြောဒါမဲ့တဏှာကစိမ့်ပိုက်ရှင်သေးတယ်အာငါခံတယ်မရဘူးလေကွာမင်းစိမ့်ပိုက်လို့ဘယ်လိုလို့ရမလဲသူရုပ်တဲ့မှာဆိုတာသူနေတဲ့တဲ့သူ့သဘာဝနေနေသွားနေတာလေနေ့ရမှာကြီးနေသွားနေတာလေတဏှာစိမ့်ပိုက်လို့ရမှာဒီရုပ်ကိုဘယ်နဲ့ရမလဲစိမ့်ပိုက်လို့သူစိမ့်ပ
ကျောင်းချောင်းရကိုကျောင်းချောင်းသွားမယ်ပြာပုံကြီးဆွေးသွားလိမ့်မယ်ဘယ်မှာလဲအခိုင်မာနှစ်သာရာဒီတန်ရုပ်ဓမ္မဟုတ်တယ်နော်နန္ဓမ္မဒီမှာမိနေတယ်ကြာစီစေမြေစီစေအကုန်လုံးပေါ်နေတယ်သူရုပ်ဓမ္မသတင်းခါရတရားအကြောင်းမျိုးစုံနဲ့ပြုပြင်ပြီးတော့ဖြစ်နေကြတယ်ကိုပိုင်မဟုတ်ဘူးဟမ်ရကိုကြက်ရှင်လို့ကြားရလားအာယုံတော်ရတိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ကြာစီလို့ ကိုကြက်ရှင်တို့ကြားလို့မဲ့လားလို့ပြောတာမဆိုင်ဘူးလေသူဓမ္မတိုင်းလေနာရှိတဲ့အစံတိုင်းလဲမကြက်ရှင်ပါဘူးဆိုလို့မရဘူးရမလားဟာငါဒီစံမကြက်ရှင်ဘူးဟာအတော်သားနဲ့ပေးလိုက်တယ်မရဘူးအတော်သားရှိသူကအစံသိကျင်မကြက်ရှင်ဘူးလေဒါမှမရဘူးသူကအစံနောက်မှထိလဲကြာစီကပေါ်ပေါ်ပေါ်ပဲသူကဒါတစ္ဆဘာဝလေတဘာဝဓမ္မတွေလေ ဟုတ်တယ်လေဘုသူမတားလို့မရဘူးလေရမလားဟမ်ကြာစီစင်မပေါ်ရှင်ပါဘူးလို့ပြောဘယ်နဲ့ရမလဲသဘာဝဓမ္မကြီးလေနန်းနဲ့နန်းတိုင်းကြာစီစင်မပေါ်ပါလဲဆိုလို့ဘယ်နဲ့သကြပြန်မှာမတားလို့မရဘူးဖျားလေးတားလို့မရဘူးရမလားအဲ့ဒါဘောသဘာဝဓမ္မလေနန်းနဲ့နန်းတိုင်းကြီးဟမ်ဘယ်လိုလဲကြာစီစင်မပေါ်ပါနဲ့ဆိုလို့အာဒါသင်္ခါရဓမ္မသဘာဝဓမ္မပဲသူက နန္ဓမဟုတ်တယ်လေယုတ်တမှုတိုက်လို့နန္ဓမပေါ်လာတာယုတ်တမနှစ်ခုတိုက်လို့အစံကလေးယုတ်တမနာကြီးကလေးယုတ်တမအဲ့ဒီယုတ်တမနှစ်ခုတိုက်လိုက်ရင်နန္ဓမကပေါ်လာတယ်သူဓမ္မကပေါ်တော့ဒီကြီးသွားနေတာလေဓမ္မလေးပဲနေတယ်အဲ့ဒီဓမ္မမှာဖွင့်ပြောခဲ့တာဓမ္မနဲ့သဘာဝခွေပြောတာကြီးလေ ဓမ္မနဲ့သဘာဝဒီမှာအောက်ကရေးထားတာပါလေလက္ခဏာဝန္တာနဲ့လက္ခဏာဒါသာပြေတိုင်းမဲ့ဒါမသိဘူးတော့မလို့ဘူးလက္ခဏာလက္ခဏာဝန္တာမဟုတ်ကြတော့ဘူးရိပ်သက်ဆရာတွေမဟုတ်တော့ဘူးစာမေးမှာတည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ရိပ်သက်ဆရာတွေဒီလက္ခဏာလက္ခဏာဝန္တာဆိုရင်မကြောက်ဘူးလို့ပြောကြတယ်အများကြီးရှိတယ်ဖွင့်ကြည့်စာအုပ်စည်းစဲထုတ်တာရှိတယ်လက္ခဏာနဲ့လက္ခဏာဝန္တာ ဘာကြောင့်ဒီလိုထွက်ရတယ်ဒါထောက်ထားရပါသလိုထုတ်တာလေဟုတ်တယ်လေအဲ့ဒီသဘာဝကိုကြာတော့ပါလေယုံနဲ့တဘာကိုကြာတော့လက္ခဏာဝန္တာလို့ခေါ်တယ်ယုံနဲ့မဘာကိုပါခေါ်လဲလက္ခဏာဝန္တာလို့ခေါ်တယ်ဒီမှာယုတ်တမစီလက္ခဏာဝန္တာအဲ့ဒီယုတ်တမမှီပြီးတော့ကြာစီစိတ်တယ်မြင်စီစိတ်တယ်ဖြစ်နေတာက နံလက္ခဏာဝန္တာပရမအစစ်သူကလက္ခဏာဝန္တာကိုကြတော့ပရမအစစ်ဒါသာပြတိုင်းမသွားမှာနော်စီစီမစီစီဒါနမလည်းနိုင်ဘူးအဲ့ဒါလက္ခဏာဝန္တာလို့ခေါ်တယ်ပရမအစစ်ယုံနံဓမ္မကအဲ့ဒီယုံနံဓမ္မပေါ်လာရင်ဒီမှာသဘာဝသဘောဆိုတာပါကိုပါလာတယ်ဒီမှာသဘော ယုံမှာပါပါလေဖောက်ပြန်တဲ့သဘောနေမှာညွှဲစည်းတဲ့ဒီလိုမျိုးဖောက်ပြန်တဲ့သဘောညွှဲစည်းတဲ့သဘောယုတ်တမမှာပါပါလာလေဖောက်ပြန်တဲ့သဘောနေတမမှာညွှဲစည်းတဲ့အဲ့ဒီသဘောကလက္ခဏာအဲ့ဒီလက္ခဏာကပညာပရမေမဟုတ်ဘူးမြန်မာနိုင်ငံတရားမှာ 90 လောက်မှားတာအဲ့ဒီဖောက်ပြန်တဲ့သဘောကိုပရမေမြဲသီးတဲ့သဘောကိုပရမေလို့တော့ဘယ်လိုလုံးယုံနေတယ်မဟုတ်သီးတော့မလဲသူတို့အခုလွှဲတာအဲ့ဒါကစားလွှဲတာမြန်မာနိုင်ငံမှာဖုန်ကြီးတော့အလကားပြောနေတာပေါ့ဘူးဝင်းကြီးဆရာ၆မှတ်ကိုတည်းတည်းရှိတယ်ဖောက်ပြန်တဲ့သဘောကိုပရမေမြဲသီးတဲ့သဘောကိုပရမေလို့ဟိုမှာဓမ္မနီတိဆရာတော့ဟောတယ်လေအဲ့ဒါကိုဘာပြောလေသီးလားမင်းရအဆောင်ဆုံးကိုကြည့်ရင်တော့
The poor man lembus sungguh na dia diang doa mereka. Melayu pun apa ada? Dah sabi silo le punya lo sini na ba. Sabi mesin na kore zaman na kolai nombah bilie. Aku sabi silo. Hauknya ne semua wo sengkara yudia. Nyesi ye semua wo sengkara yud ne dia. Terapi doa mah. Aku hauknya ne semua langsung ni de. Yudia mah ya budi. Ya tuhan ne dia sudah ada. Enak bunyi siapa ya? สงเชิดอ่ะตะพอเนี่ยเตียอ่ะอย่ามาดูเด้พุ่นนี่เราดีเอาซาบิสุดแล้วไอ้กองเทมมาตีนเอามาเลยเจอแล้วซาบิไม่ใช่บลูลูฟินเนี่ยมาเลยเราตะพอเนี่ยเตียอ่ะอย่ามาดูเด้พอกเนี่ยเนี่ยตะพอโกส่งท่าเลยยุคเตียเมียสีเลยตะพอโกส่งท่าเลยเนี่ยเตียตะพอเนี่ยเตียอ่ะอย่ามาดูเด้ Yogya ka lakhna wanda parma Thaupya ne tabo ka lakhna pinye Mule u no Sa sa shi no mle sifo lili mle u le Nye diya ka lakhna wanda parma Nye diya tabo ka lakhna pinye Ha pinye na parma dong Sifo lila ji Da sabi shilo le pyo nai na ba Di sabi ta si ne si dwa ba le le Masi no balulu masi na go ตลอดเลยเนี่ยดาบลูลูပြောมั้ยเอ้อยิงแต่เสียเลยไอ้นี่ไปไอ้มาชุบกุนน่ะตรัวกูนี่ตะมาเนี่ยบลูมันน้ําไม่รู้ดาวคุณน่ะเลยบาเลยกูเองก็ไหนชะมาเตียเปียกูเลยเปียดาเลยดาမျိုးบลูมันไหนชะซะเนี่ยน้ําไม่เลยไหนรู้ดูอ่ะดาแม้ย่อๆมอมๆไม่มีมาเลยดูไอ้นี่ตะโพทอดเปลี่ยนเนี่ยตะโพมาตรัวแลซุนเลยดิยกตะมาที่ไม่อยากกูไม่มีไม่รู้ยกตะมาโหเบมาแลซุนทอดเปลี่ยนตะโพมาแลซุนเลยดู ไอ้ผ่องเปลี่ยนตัวมาเสร็จเนี่ยไม่ใช่ปุ๊เลยตะโพพี่ชื่อเลยเอ้อไอ้ตะโพปัญญาเลยลักษณะนี้อแมซะเลยไม่รู้หรอกไอ้ผ่องเปลี่ยนในตะโพลักษณะที่เดลิสินะปาสุลักษณะวันตะปรมัยสะไม่ใช่ไม่รู้ดิยกปรมัยชื่อโลเป็นการนี้ตะไลเองเอ้พี่แล้วผ่องเปลี่ยนในตะโพส่งแจ้เนี่ย ขณะนี้ปู่เด้ตะปู่พี่แล้วผ่องเปลี่ยนในตะโพไอ้ผ่องเปลี่ยนในตะโพมาเสร็จเนี่ยไม่ใช่ปู่ตะโพอมุญญะกริยาไปใช่ดิดาก็ลักษณะลุขอได้อแมซะลุขอได้ดาอัฏฐปัญญ์ลุขอได้ซะไปอัฏฐปัญญ์ดาปรมัยหมดปู่ดีมาเดลิสินะปะอสุดีกองจีก็ลักษณะวันตะยุคปรมัยอสิตมะรู้ ဒီကသမလောကဒါငါဘာမှောက်တာအဲ့ဒီမှာမှောက်သွားတာသူပြင်းရောပရမေလို့ပရမေကိုပြင်းရောအကုန်ချုပ်ပုံလာမြန်မာနိုင်ငံမှာအဲ့ဒါကြောင့်ဥပ္ပမေနဲ့တရားဆွေးနေတော့အရှင်ပြပြတော့နေသေးတယ်ကိုစီကိုတဲ့ကိုစီကိုဟုတ်တယ်သဘောလက္ခဏာအထပညာကိုပရမေသောလောက်တာလေမလွယ်ဘူးလေတဝင်းစီရတဲ့ရှိလို့စာပြေတဲ့ရှိလို့ခွန်ကြီးတို့လောက်ရက်တယ်လို့ရတာဘုဆုံမလွယ်ဘူးအဲ့ဒီအာဓမ္မဝါဒတွေကလုံးလုံးတော်က
ไอ้ตบวะเลขณาโหปรมัตถ์ลงเลยยุคเนี่ยธรรมะก็ไม่ซื้อออกอยู่เลยตบวะมันแล่นซุ้งนี่ดิสังเกตนี่ดิปัญญามาสังเกตนี่ดิตรุยุคเนี่ยไม่ซื้ออยู่เลยยุคเนี่ยไม่ซื้อก็บลูโลเตียทุโลอุปัตตนะขึ้นมาเลยเอ้อล่ะดาแม้สิ้นชิ้นมุโลตรุยาได้เลยเอ้อล่ะจ้ะธรรมะเนี่ยตบวะหามดุบาวูเนี่ยถ้าใบแม้ตะคูโลเปล่าชินเนี่ย โอ้โหวินอยู่ที่ทุกข์เยอะดาสิเนี่ยนี่สิบวยเนี่ยอเนียงปาเลยเนาะเอาดาสิอเนียงอ่ะ2สิบวยแล้วไม่มีมัน2สิบวยอเนียงปาเลยเนาะแต่ว่าอเนียง2สิบวยแล้วไม่มีดาใบแม้2สิบวยฉิโลอเนียงฉิอ่ะ แต่นี่สิมันอันนี้ก็ขึ้นทุกข์ได้อ่ะมาเปียวไม่เอาเนาะลักษณะลักษณะวันตาเลดีโหลเว้ยเด้ดาใบแม้ธรรมะเนี่ยตบออกไม่ถูกรู้เปียวอ่ะก็ตะแคงเลยดาแม้สาเวก็อาบีดาเบดุษาไม่คุยแค่ติเตียลักษณะเนี่ยลักษณะวันตาก็คุยชาโลไม่เอา
Nizi buatnya ani yang mau fikir lo ya mula. Dan yang kisah beri, kuri itu mana bahamu sih pun ada ko. Nizi buatnya ani yang mau fikir lo ya mula. Tapi ya mula, nizi buatnya ani yang. Dah mana ni yang mana ani yang apa ani yang. Nizi buat mana ani yang pare. Aku le yau mana fakir ni tu mau pare. Di yau pada mana fakir ni tu mau pare. Puyin demiu, piang de, ini demiu. Di yau pada mana mesin fakir ni tu mau mesin puno. Yok permen silo, fakirnya itu bodi galak. Fakirnya itu warga, lekana, etah pinya, di mana lekana wanita, delisin badu, yok permen, melibu. Ya, nama yang dasi aku silonnya sih yang dolim. Dah, dah orang jiwang, dah tiada orang sabi beli. Lekana makanan dulu apa ini? Pungji dia, piha bawa pungji dia apa ini? Hah? Sebawaannya dhamma di mudu, dhamma ka parma, sebawa ka pinya, sebawa itu bawa dulu eh, sebawa dulu eh, ini sebawa ni ka pinya, acha pinya, dhamma ka parma, yoga ma silo fakir ni tu boleh la, yoga masih fakir ni tu masih puna. Di Delhi sendiri pasu yaudah macam sih, fakirnya tu apa begala mereka. Tuh juga le belum ti, oh malu ibu le. Ngayau sih mah asyik di luar. Sekian tu boleh sih le. Enak tu suruh mesin le. Ngayau sih mesin ni ada asyik begala mereka. Ngayau sih ni asyik di ko tuh sih jauh mana. Ukurin tu mana le macam mana ngayau sih ko. Saji lo sekian le. Setiap zaman bersih dia, ngaji pun bersih pun sih. Yuk dalih me, ini kah sahur lah. Yang kah awam itu juga, ini kah sahur lah loh. Jom ni nama permainan lemah kan bu, bu masa bu masa sampai ni. Zaman bersih dia, zaman bersih dia perasan yang bersih bu. Abang lu sih kau milih loh jual. Nale bu milih bu no, nale selalu lu sih ni lima, milih bu. Puni leh ni pom jom jadi lekir ari mah. Kotin sih buat ambil itu, lezat lah, ari mah. Aku orang kat bawah kok pernah melukis ni, yang mata naikkan lu, kau belok lu fakir mana lah. Padi ini sih ni lu fakir naik na, mahu tu diitema, ye si jom dia bawa ni me, ini sebab sebab awak kok, fakir ni sebab, yuk pernah, ye si dia sebab naik pernah soin, kan ni yuk mana nama susu dia mana. Aku orang lekan api ni macam tu ni, sebab awal ni. Ini aku bunyi siapa sumpah lo, toh lo ko, ada ni aja zora. Punya senyum malah siapa le? Yang ni aku panen siapa malah? Lekna, Raza, Yusuf, Nen, Pada, Dhana, Wadina, Nama, Rupa, Perigoh, Diti, Widudi. Yang aku panen siapa malah? Lekna ni siapa malah? Raza ni siapa malah? Yusuf, Nen, siapa malah? Pada, Dhana, siapa malah? Ini ni nak terbaik atau pihok malah? Ini tu. Tolong ini dah ada. Lekana, rasa, Yesus punya. Pada dana wajina, nama, rupa, perigoh, diti, widudi. Yoko lekana rasa Yesus punya. Pada dana ringse lain, diti, widudi. Segaya diti, Yusin bawa de, diu jora. Odi no. Aku lekana aku yau lau lai do, yau permen aku tiro mana, masih do balu ledi. Delhi semua suko, jika saya tiada mak kosih laka, kue hong kenda pinya. Adi kasalu yuk mesti dobi tu. Adi bobo delhi yang na cipar esen, minum tajaro. Anak yang cipar es minum kencaro, dapunya nama sayu. Yang ni mesti bina yang na cipla. Yang ni mesti bina anak yang cipla. Kalau anak puri senam cipu. Ada beliau juga ni memang dengan dia sama logo ni. Di depan mana jukle aku kuyang kena pinya hari pukul dengan yang mesti. Ya dapat apa sahaja. Baik, show pun pinya kuera aku. Hari ni, sebab lekan aku permain logi. Yang mana nama mesti. Pinya macam jenisnya. Dan memang dengan dia sama logo kusi. Ada mahu ada yang muni. Beliau ni. Mesti boleh melihat ni. Jadi kau ni sama dia yang mampu lu jual.
Kuri itu mana badi deh, aku nak beli kau yang ada aja itu pun terlalu, yo yo mau mau buku cincin dah ber, ada mana sengtim milen sengtolim. Di kena saji, hujat saji lepa, ni mana golong, tengkali tali na video fobian tu ada, nak tali buku video fobian ada sebole, fobian ni, sebo, ada lekana, ada etabinya, etabinya bah, permain mau buli, permain kat di mana? Mereka mahu dia cuci hari di kongsi le, dah tu cuci apa orang ni? Hah? Dia cuci sura di. Lekan aku hantar, jauh pernah aku nyiwe orang sura. Oh, sebab aku nyiwe orang sebab aku pinye. Hah? Siapa ke? Melu. Belum jauh belum nali macam. Ni mana ni? Dia semua loko ada jauh suara aku lom. Ada jauh le. Kau dia sesuatu sebab dia lo, api suci ni kita orang suci lah orang ni. Ni apa? Kau di situ sih solo mian bimbing le jari ni. Udi lima muda ini. Ia kata hubungan lain. Oh, nasiya kau kata pali lulu. Aduh siapa dia? Aduh kuri dia. Belum apa jual mian ada uera. Oh, yo buku dia udah hong ini ni yang apa dia? Ini jadi ada ni ni hubungan ini all. Usu tua lagi. Jadi orang dia solo mian ada udu. Jadi siapa dia? Akong lung tu. Malay tuan buku lagi tu. Puji, bazaar amiu terdahulu ni ada mian. Ada buku mian dia puji, mau jual mian sih nahu. Belum masuk lor nama lemak kena nahu itu. Siapa ni tuju tau je? Siapa ni siapa ni tuju tau puji jual lor dah jual ni ada. Tuan, jangan suruh cila ini kurih mian mana? Yo yo mama bubu sih sih, mian tu jual mama bubu. Ada he, mian tu mian ni apa? Mian mesti puno. Tapi lekana, apa pinya nahu lo jual lo nama ni. Ia dah saya kata permen lalu lagi itu. Ia saya ada kata sama. Ia dah saya ada kata video. Akuntan sama juga. Dia mana sebab awak mati puno. Dia mana sura, yuru mana, ni nama. Sebab awak sura, papi ni sebab nyasi je. Yuru mana ni warga permen. Papi ni sebab warga pinye, nyasi je sebab warga pinye. Yuru mana ni warga lekna wanda. Kurih no, pada masa sih, faham jenis warga lekna pinye, jenis jenis warga lekna pinye, lekna ni lekna orang dah minyak minyak lo kuih dulu melayu, pembuat ni ni orang nasi buat ni orang lo kuih dulu le melayu niya mama, kurih tu mari masih buat, kurih tu mah bema sambil ni dia yo yo mama bubu sih sih, eh dama sambil ni mana, ni sih mula ya barai, si pun lu salah jiwu, sabi periadim sih dami tu ni mana. Eh rajin, tapi ni kan ni, ni cuti nanti ni. Sabi periode itu, kau tiada macam ni saling macam. Sabi periode itu, macam ni lah bisu di, lembih awal bisu. Lihat no, lepas. Sabi periode itu, macam ni lah bisu itu, lembih awal bisu. Sungguh lagi tu. Tu tapi ni kan, amnya ngosi lah ini. Eh sabi periode itu, na damio si lah na balo, kau tiada. Sabi periode itu, jangan ni pukul di kalau tu, macam ni lah. Oh, di lo pukul ni. Periode itu sangat hilul do damio siara, ciri orang tinggi le. Uga doa kode atuk dah dawa, minuwa sanesi ni dawa, tinggi lagi. Adi sabi periode itu tinggi itu, pisau bulan, jago. Siapa tinggi lagi? Okey, sabi sura bahalul itu rumah sibu, tu kudia mah maintaina. Okey, adi yang lain saya kata jangkauan kira. Tolong itu semua lah. Jemaah negara ini dah teman logam. Ada mana lomu belum lom ni mana forum ni. Apa pun yang penting ni orang akad yang mana aje. Dah sini jemaah terang ni aku lomah guna boleh. Hole hole ni. Belum lom ni mana entah mana dah. Yang ni masih punya belum lom ni mana entah mana lagi ada. Aku tak faham macam ni ni beli. Tapi yang ni sebab permen. Yuk permen, nyesi dia pun yang permen sih. Ini lekna apa? Ini sabi ga ada permen mukti bu. Yuk permen kat cuma biar apa biar ni tu bo. Nyesi permen suka cuma biar nyesi dia tu bo. Tapi ni dia madu bu. Ni mana? Dia mana sabawa? Dia mana sabawa madu bu? Dia mana yuk permen nama sabawa ga di mana? Apa biar ni tu bo? Nyesi dia tu bo. Di yuk permen nama lekna apa? Ada permen sih. Apa biar ni tu bo? Nyesi dia tu bo lekna pinye. Pinya sura di sini, betina juga.
ลูกเนี่ยก็ไปปัญญาถิ่นเนี่ยล่ะตะโบก็ปัญญาลงไม่ถิ่นอ่ะสุดตลอดเลยก็ซุซัวผิดกุมนะมะเลวุนี่เนาะพุ่นเนี่ยกูเปล่าเนี่ยบ่าวะหน้าเลยไม่ปกติเราแค่ๆๆบ่าแค่ๆๆบ่าลูกพุ่นเนี่ยเปล่าเนี่ยบ่ติเลยพุ่นเนี่ยเลยพี่พุ่นเนี่ยนี่บ่มันยังไม่ได้เล่นเลยล่ะกูกูชิซาบ่าเลยกูชิซาบ่าเลยลูกก็ดิแกมาละเว้ยพุ่นเนี่ยรู้ดิ ตะโบปรเมตะโบปรเมอกุโลตะโบปรเมพุ่นนี่ตะโบปรเมชื่อตอดอ่ะบ่นอกมาซาบิปรีดิเลยละเหรอฮะหมากกุมบีกว่ามาไม่เปลี่ยนอ่ะมั้ยเลยฮะอ่างาชีก็หมากกุมบีงาหมาบ่ได้สิงาตะกาดิงาก็อถิ่นซี้ร้องไปสิซ้อบีเลยไอ้ลูกปกติเลยชื่อกูหมาบ่ได้ลูกวันมะคันอยู่กูตะกาดิอถิ่นซี้มาจောက်ดิ ไอ้ผู้นี้นกว่าหมาล่ะทีถ้าบ้าใส่เลยสุดตรงก็สุดอ่ะอ่ำไม่ปิ๊บเลยฮะอุดิเนี่ยอ่ะเนี่ยมามากินปูเลยเนี่ยอะไรกูหมาบาดิสิตะกาดิอถิ่นซี้ลิ้มเลยดาสปี้ไปเลยอกูเนี่ยมันไงเตียสมาลงก็ไม่ดีดันขึ้นน่ะดิชุดนี้ผมก็อะเมียจี้ปูดิเต็มมาดิชุดนี้เนี่ยตะบอป้อมมาชี้มั้ยดาแม้โหสิ้นๆเสียจี้ลูกไม่เปลี่ยนหรอก ละบาดเสร็จก็แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมีดิชี้ไปตลอดเลยกูดาดาภวินิပြောလိုက်တာဒီနေ့နောက်တစ်ပတ်ဒီကအသေးသေးပြောလိုက်မယ်တုံးလိုက်ကြော်တော့ဘူးဟုတ်တယ်เนาะအဲ့မနေ့ပြင်ဆိုရင်ဒီနေ့ဝင်နေတဏှာကြီးဘိဓမ္မာတင်နေရခိုင်နေတဏှာကြီးခွေဝိပဿနာတင်နေရခိုင်နေလေးနိုင်ကငါးနိုင်ခွေဒီဓမ္မသာကိစ္စကြိုက်တာမေးလို့ရတယ်လိုင်းထက်ကမေးထားပါ สาเวเนเลเมวาชวนิเรศิมะเลจ่ายตาถาเมวาเลนายีกางานายีขวยบะมาสกาเนเปเปียวบาลีทีนี้ก็ต่อไล่อีธรรมกะดาเจตนาวนาจาไล่จะบาโซตะกะนาบ้องปองตุรอคองดูติโกสิญจะเจมาชินตาเล่นเพียนนายจะปิลิปริตานเนโอนาเสยดุขขะวิอุสะโซตันตระวะสิญมา ล้วนเหมี่ยวหยามแม่นี่มันก็แม่นแผ่นผู้ญญ์เพียงอเชิงมะจาโกสีโกงาเมม้าวอยู่ไหนจะวะสิตรีอกลงไล่สู่จะเมยะนี้ยะคูอยู่ลงยาโด นานากุโตสุขียาโตดีละกุโตปัญญายาโตภาวนากุโตอีกุโตกันเจรณาโดจังทุกขะเกติกิญญะอมันญะนิบันอิทัพปังกองดี ทีนายมาสิရှင်พยาทีนี้ยกขึ้นอยู่ลงยาดอผู้โกมอสุสุโรอิโพวากะโหเจตุရှင်มิงเข็นภะเกณฑ์ดวงละกาเสียทะเกณฑ์เจตุရှင်ดวงละกาสวยมิ้วอะไรวันดวงละกา อดีตบวชญาโสมาสาอยู่ยกุบวาทีโตเสขิพุทธะสวยมิ้วอะไรวันดวงละกาจองซองเนอิงซองเนยอซองเนโตมาสาอยู่ตรงนี้ตะบงกินเลนิยะบงละทุกขิตาทุกขิตา ตัตวะปองตวะญากุโตปิวิวาอิอัญญายุยกองชีนุมมาตาทุกข์อยู่ในปีเลยชินตาสิ้นสิ้นโตบวชနိုင်จะวาสิตรีอาโลจาจาตะเหมีย ญาญาญาเยรามุ่งจะบ่าวหลอ
Yura mungja varong lo